Nyoe peureulèe nyoe mak-mak, ibu-ibu. Adék-adék lôn nyang dara-dara beumuphom. Bèk sampai gata pih ka lakoe Wahabi singoh. Beumaté pajak meunyoe Wahabi bèk ka meukawen. Oh, hana ka meukawen, hana peue lam syeuruga singoh geubri linto lé Allah. Nyang awak peukafé mak Nabi, peukafé yah Nabi, bèk ka meukawen. Na nyan, na deungoe? Ha, meutuah, meutuah, meutuah. Nyan lagèe nyan droen beusiap. Awak nyoe ka siap hana meukawen ngon ureueng nyang peukafé mak Nabi ngon yah Nabi. Cok keu geutanyoe. Bèk nyoe keu gob, keu gob bèk nyoe pih han, nyan han jikeubuet. Syafaat Allah Subhanahu wa Taala neubri keu Rasulullah, ureueng nyang berhak memberi syafaat. Ha? Nyoe pih barô lôn deungoe, dan nyoe bak Abu Latiti lôn deungoe malam barô. Malam baroesa. Syafaat Rasulullah sampai lam nuraka jeuet neubi. Ureueng-ureueng nyang na meuiman, jeuet neurueng lé Allah lam nuraka untuk tamong syeuruga. Nyang peunteng jih beuna tauhid. Syafaat Rasulullah jeuet neubi keu ureueng nyang hana meuiman. Tapi han jeuet untuk peuteubiet lam nuraka, hana. Hanya mengurangi peuphui azeueb. Soe? Keu Abi Thalib. Ubena penghuni nuraka nyang paleng ringan azeueb yaitu Abi Thalib. Soe Abi Thalib? Abua Rasulullah. Meunyoe kapeugah lé kah hai Wahabi, mak Nabi, yah Nabi kafé, pane keu Abu Thalib ilèe? Pasti keu Abdullah ngon Aminah. Hana ibaca seujarah awak nyoe. Leumah ibaca Quran paséh-paséh that. Ibaca hadis meusoe rawahu. Itu hana meusoe rawahu, ilong sabe lôn peugah, ilong tanyong bak lôn rawahu soe, Muslim. Kamang kamoe baca Tirmizi ko, hana muphom Muslim. Muslim ka ureueng Islam, Tirmizi nyan ka Islam cit. Nyan talo geutanyoe rot nan adoe meutuwah. Ka bangai lôn, adoe aduen gata, gata bèk lé lagèe lôn beucarông. Hafai hadis, beumusoe rawahu. Ka muphom? Hafai. Bèk gadoh ngon tanyoe pih gata lam dayah. Dayah gob, ihafai Alfiyah, ihafai Bait Jauhar, ihafai Bait Lataiful Isyarah, ihafai Bulughul Maram, macam ihafai. Inoe 16 thôn ibu lam dayah keuneuk jihafai doa rajah igoe. Kan bak tariet patah. Nyan pih na syukur cit, ladôm nyan pih hase. Nyan. Meunyoe nyan cit, nyan talôn deungoe bak Abu Latiti malam baroe. Teuma hana lôn rumpok diskusi ngon Abu, lôn tanyong beudetil kan. Lam ceuramah Abu. Jadi, penghuni nuraka nyang paleng ringan azeueb Abi Thalib. Pakon? Nyoe syafaat nyang neubi lé Rasulullah keu Abi Thalib. Ci kalau, ci pareksa tu, peue na hadis-hadis nyan. Ci pareksa tu. Hana keu Abdullah, hana keu Siti Aminah, sabab Abdullah dan Siti Aminah nyoe kon penghuni nuraka. Mai peugah lé awak nyoe, Rasulullah, Allah Taala neuizin Rasulullah jak ziarah kubu, tapi hana neubi meudoa. Hana dosa peue meudoa ureueng zaman fatrah. Nyan ka lagèe peugah Samadiyah ka aneuk miet bayi 3 buleuen meuninggai. Umu 7 uroe ka meuninggai aneuk. Peue Samadiyah nyoe? Hah? Kiban Samadiyah? Keu soe Samadiyah? Keu mak jih jeuet, keu abusyik jih jeuet, keu jih peue? Hana desya jih. Nyang ka roh nyan Teungku Imum pih hana muphom. Geutanyoe pih hana muphom, ka beusoe seulôi guda, nyang deungoe keulôn nyang peugah buta santeut. Jadi, ban neupatéh lé droen hai mi meutuwah, hai ayah-ayah lôn banmandum. Nyang peugah bahwa mak Nabi, yah Nabi kafé, nyan salah total. Nyan kon Ahlussunnah wal Jamaah. Ka. Di Syiah peugah sahabat Nabi kafé, di Wahabi peugah yah Nabi kafé. Sama dua keuh. Walaupun ka meuyeuh. Biasa bui ngon asèe im paké, tapi bandua ka meunajis. Ka ilong hai lôn pike, lôn peugah bak droe teuh. Ilong meuseu peukafé lôn han beungèh lôn. Han beungèh lôn. Pakon han beungèh, lôn kira aju ureueng pungo. Mang ureueng pungo peue teupeusabe pu teuma. Tapi meunyoe rot keu Rasulullah, keu keuluwarga rasa Rasulullah, nyan nyang bèk kapeugah keu kèe. Nyan cukôp gadôh kontrol tu. Roh tatarek, ha? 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 Keupeue leumah roh pukulan sawoe tu, roh tasawoe ureueng-ureueng lah. Ilong nyang beungèh lôn keu Wahabi salah saboh nyoe teungku. Pajan puléh gèt, meunyoe ka tobat baru gèt. Bak peukafé mak Nabi, bak peugah mak Nabi, yah Nabi lam nuraka, nyoe keuh nyoe nyang meutreueng-treueng lam ulèe lôn. Ilong hana lôn kheun keu ureueng, keu Wahabi lôn kheun. Hah? Keu Wahabi. Dan hana turi lôn Wahabi, hana turi lôn. Ureueng hana turi. Oh, apabila na nyang tuntut lôn teupeugah, oh, rupanya kah, hana kuteupeue kah barokon. Nyoe kah hana lôn seubut nan ureueng ilong. Kah na kah? Hana lôn seubut. Enteuk bèk, enteuk ka undang peue nyoe? Peue undang-undang lagèe nyoe? Nyang idrop-drop ureueng ngon undang-undang peue ikheun? Hah? Hana meutateupeue undang-undang. Geutat dai ka undang-undang ata. Keuneuk buet undang-undang bungkeut, undang-undang ék ngeuntot. Nyoe mantong beumantap ureueng chik lôn tuan leubeh-leubeh droen nyang inong-inong, bèk salah jok didikan aneuk. Karena watèe lahé Rasulullah, watèe bangkét Rasulullah menjadi nabi dan menjadi rasul, ibunda Nabi ka awai wafeuet, ayahanda Nabi ka awai wafeuet, maka ureueng nyoe kon kafir. Ureueng nyoe, ureueng udeb zaman ahli fatrah, mak Nabi, ayah Nabi, mandua asoe syeuruga. Ka. Ka jeulaih? Neudeungoe hai. Ilong bèk neupike na lôn meulagu, hanjeuet lôn. Meunyoe lôn meulagu lôn bahaya mi meutuwah. Meunyoe na leumo teungoh ikab putôh salon treuk. Suara lôn kon meureudu, teng gadeng suara, pane hase. Igoe ladôm meureudu, goe nyoe teng gadeng, pane hase teuma. Nyan ka jeulaih.